Buenos días para todos, bendiciones, un gozo saludarles. Good morning to everyone, blessings. It is a joy to say hello to you. This is the new day. Hoy es un nuevo día. We say God bless you for everyone. Les bendecimos a todos. Okay. Today we're going to continue the series about the happiness. Vamos a continuar lo que hemos tenido acerca de la felicidad. Assigned to happiness. Asignados a la felicidad. You need to know that you are assigned to happiness. Tú tienes que saber que tú eres asignado a la felicidad. La felicidad es algo que Dios ha preparado para ti. Happiness is something that God has prepared for you. Dios te hizo para hacerte feliz. God made you so that you would be happy. El grave problema no está solamente en creer esto. The biggest problem is not in simply believing this, sino en poder entender qué es la felicidad. But in understanding what happiness. El sermón del monte, Jesús predicó una serie de verdades trascendentales y determinantes para la vida del hombre en la tierra. In the Sermon on the Hill, Jesus preached a variety of messages which are transcendental for the life of someone who is Christian. Allí Jesús predicó sobre las bienaventuranzas. There Jesus preached about the blessings. ¿Qué son las bienaventuranzas? What are these blessings? Son los códigos del cielo para poder vivir bien en la tierra. The code from heaven to live adequate, not good. Assigned to happiness. Asignados a la felicidad. Knowing the model of God to my walk on earth. Conociendo el modelo de Dios para mi caminar por la tierra. Today, the number lesson number three. Hoy tenemos la lección número 3. And the second blessing. Que es la segunda, exacto, la segunda bienaventura. Okay. Mateo capítulo 5 versículo 4. Matthew chapter 5 verse 4. Blessed are those who cry, for they will receive consolation. Bienaventurados lloran porque ellos recibirán consolación. Ese es el tema que estaremos abordando en este día. The topic that we will be talking about today. Queremos hablar sobre lo que es la felicidad. We want to talk about what happiness is. Decíamos ahora que Dios nos hizo para ser felices. We were talking right now that God made us to be happy. Pero el problema es, ¿qué es la felicidad? But the problem is, what is happiness? Algunos creen que la felicidad es un camino donde se premia tu egoísmo. Something that happiness is a path in which your greed is rewarded. Es decir, ser feliz es hacer todo lo que yo quiero y obtener todo lo que mi alma desea. In other words, happy is to do everything that I want and obtain everything that my soul desires. Pero esa no es la felicidad según Dios. La felicidad está determinada por llegar a cumplir el propósito de Dios para nuestra vida. La felicidad es cumplir el propósito de Dios para nuestra vida. Happiness is fulfilling the purpose of God for our lives. Si tú no entiendes que la felicidad está ligada a tu eternidad más que a tu vida temporal. If you don't understand that happiness is tied more to your spirituality than to your earthly life. Rápidamente confundirás felicidad con alegría. Then you will very quickly confuse happiness with joy. Y buscando la alegría hallarás el fracaso total. And seeking only joy, then you'll only be able to reach complete failure. Cristo vino para pagar en la cruz nuestros pecados. Christ came to pay in the cross y sí, for our sins. Pagó nuestra deuda. And yes, he did pay our debt. Todos nuestros pecados han sido borrados. All our sins have been erased. Cristo resucitó de entre los muertos. Christ resurrected from among the dead. Sí, somos más que vencedores. Yes, we're more than overcomers in him. Y Cristo va a volver de nuevo a la tierra. And Christ will come back to earth. Para rescatar a los fieles. To rescue the faithful ones. Pero eso no significa que no estemos expuestos a una vida que implica sufrimientos. But that does not mean that we're not exposed to a life that comes with suffering. No hablo simplemente del dolor personal. I'm not talking only about personal pain. Somos seres sociables. We're sociable beings. Y también nos duele el dolor de otros. And we also feel the pain of others. Así que tú no puedes pensar que Jesús murió en la cruz para que tú no sufras más. So you cannot think that Jesus died on the cross so that you no longer suffer anymore. Lo que debes tener seguro es que tu sufrimiento tenga propósitos en tu eternidad. What you need to have sure is that your suffering has purposes in your eternity.
Algunos creen que las lágrimas y el sufrimiento son simplemente muestra de debilidad. Some believe that tears and suffering are just showing weakness. Efectivamente, las lágrimas son una muestra de que necesitamos ayuda. Effectively, tears are a sign that we need help. Cuando un niño pequeño tiene necesidad de algo, lo expresa llorando. When a little child has a necessity for something, he expresses that by crying. Y entonces las lágrimas le dicen a todos que el niño tiene algo. So then his tears tell everyone around him that the child needs something. O tiene hambre. Either he's hungry. O está mojado en su pañal. Or his diaper is full. O algo le duele. Or something is hurting. O algo le molesta. Or something is bothering him. O simplemente está incómodo en su posición. Or he's simply uncomfortable in his position. Y entonces el llanto habla de la incomodidad interna. So then those tears speak of the internal uncomfortableness that he's feeling. Y algunos hasta dicen que no se debe llorar siempre o que no todos debemos llorar. And some even say that we shouldn't always cry or that not all of us should cry. ¿Qué tal la frase que han acuñado algunos? Los hombres no deben llorar. What about the phrase that some have said that where they say man should not cry? Pero escúchame. El más valiente de todos, Jesús de Nazaret, lloró. But listen, the most courageous of them all, Jesus of Nazareth, he cried. Jesús lloró. He cried. Ante la tumba de su amigo Lázaro, lloró. He cried before the tomb of his friend Lazarus, he cried. Pero no lloró porque Lázaro estuviera en la tumba. But he wasn't crying because Lazarus was in the tomb. Lloró porque los que le rodeaban, que ya le conocían, dudaban que él tuviese el poder para solucionar ese problema catastrófico. He cried because those that were surrounding him were doubtful that he had the power to resurrect that man. Entendiendo esto, sabremos entonces que Jesús puede llorar fácilmente cuando ve la incredulidad en nosotros. Understanding this, we can see that Jesus can cry easily when he sees our unbelief. Ahora, hay de lágrimas a lágrimas. Now, there's tears and there's a different sort of tears. Hay gente que llora por todo. There are people that cry for everything. Hay unos que lloran con sentimentalismo extremo. There are some that cry with this extreme with extreme feelings, you could say. Ven un perrito que está flaco y lloran. They see a little dog that's a little skinny and they cry. Ven una telenovela y lloran. They watch a soap opera and they cry. Y hay quienes hasta usan estratégicamente las lágrimas. And there are some that even use this tears in a strategic way. Al mejor estilo de Hollywood son capaces de llorar aunque no sientan nada en el alma. In the best Hollywood style, they're capable of crying even if they don't feel anything. Porque las lágrimas tienen la capacidad de sugestionar y manipular a otros. Because tears have the capacity of subjecting and manipulating others. Y hay gente que llora lágrimas de cocodrilo. And there are people that cry crocodile tears. Como lloran, en un instante vuelven y ríen. In the same instant that they cry, they're able to laugh. Cambian la faceta de su cara en tan solo un instante. They change the whole fixture of their face in a Porque single instant. Porque aprenden a manipular los sentimientos de otros a través de la manipulación de su llanto. Because they're able to, they learn how to manipulate how everyone else feels around them according to how they cry. Pero Jesús, en este hermoso Sermón del Monte y Bienaventuranzas. But Jesus in this beautiful sermon in the hill of the blessings. Jesús dice son dichosos, felices los que lloran, porque ellos recibirán consolación. Jesus said, blessed are those, happy are those that cry because they will receive consolation. Este tema, ya lo dijimos ahora, se trata de cómo encontrar la felicidad como una asignación divina. This topic we already read it right now, and it is about how to find happiness as a divine assignment. Y quiero que tú entiendas eso. And I want Levanta you to tu understand mano. That. Dile, Padre, and say, Father, yo recibo esta verdad. I receive this truth. Yo he sido asignado a la felicidad. I have been assigned to happiness. La felicidad es una asignación que tú me has dado. Happiness is an assignment that you have given. Todo lo que me felicidad no es tu plan. Everything that robs me away from your happiness. Puedo vivir tiempos de angustia. I can live times of anguish. Pero sentirme cuidado, protegido y proyectado por tu amor. But feel sheltered, cared for and protected by your love. Dame felicidad, Padre. Give me happiness, Father. A mi casa. Bring happiness a to los míos. To those that are danos una vida de felicidad. Give us a life of permítenos happiness. Pasar por esta tierra. Allow us to walk through this experimentando earth, el propósito de la felicidad. Experimenting the purpose of happiness. Más allá del sufrimiento.
further from suffering. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Aleluya. Hallelujah. Jesús dice que los que sufren son benditos, los que lloran específicamente. Jesus says that those that suffer are blessed. Supuestamente las lágrimas no deberían ser parte de la felicidad. Supposedly, tears shouldn't be part of happiness. La felicidad puede convivir en medio de las lágrimas. Happiness can live amongst tears. Pero lo que Jesús dice es más complicado todavía. But what Jesus is speaking about is a little bit more complicated. Habla de ser bendecido por llorar, porque ese lloro producirá consolación. He's talking about being blessed by crying because that crying will produce consolation. Es decir, que las lágrimas tienen la habilidad en el momento específico de producir felicidad. It's saying that those tears have the ability that in the specific moment that they're shed to produce happiness. No estoy hablando de convertir nuestra alma en un alma sensiblera. A ver si esa palabra existe en inglés. It's not about turning our soul into an oversensitive soul. No un alma manipulable por los sentimientos. Not a soul that is completely manipulated by our feelings. Sino que la felicidad y las lágrimas están ligadas a un corazón que puede sentir como Dios siente. But tears and happiness are both tied to a heart that can feel like God feels. Y esa sensibilidad no la da el Espíritu Santo. And that sensitivity is given by the Holy Spirit. Es por eso que para desarrollar este tema de hoy, which is why to be able to develop this topic for today, vamos a hablar de diferentes tipos de lágrimas y cómo puede Dios traer bendición en ellas. We're going to talk about different types of tears and how God can bring a blessing through those tears. Quiero balancear mi enseñanza antes de empezar a darle la forma que el Espíritu me entregó en privado. I want to balance this teaching before I give you the way in which the Holy Spirit gave me this in private. No quiero que esta predicación se convierta en un culto al sufrimiento. I don't want this preaching to become a cult or an exaltation to suffering. Y que no tome cada uno de ustedes una actitud de conformismo ante el dolor. And I don't want you to each take an attitude of conforming to pain. Porque Jesús llevó nuestro dolor en sí mismo para que nosotros no suframos. Because Jesus took our pain within him so that we would not suffer. Pero hay situaciones en la vida donde es casi que imposible no llorar. But there are situations in life where it is near impossible to not cry. ¿Cómo Dios puede hacerme feliz a través de esas lágrimas? How can then God make me happy through these tears? Es eso lo que veremos en este día. That's what we're going to learn today. ¿Te parece bien si lo hacemos el encabezado al menos en inglés? Okay. Dale, papi. Okay. In English? In English, okay. Yes. Number one. Número uno. Happy are those who cry for the reality of the sin. Felices son aquellos que lloran ante la realidad del pecado. Estas son las primeras lágrimas que tienen productividad. These are the first type of tears aquel that have productivity. Aquel que llora cuando el pecado es revelado como una realidad que tiene que enfrentar. Those that cry when sin is revealed as a reality that it needs to be faced. La Biblia dice que por cuanto todos pecamos, estamos separados de la gloria de Dios. The Bible says that for all of us sinned, as long as we all sin, we are separated from the glory of God. Y cuando el Espíritu Santo viene y nos convence de pecado, de justicia y de juicio. And when the Holy Spirit comes and convinces us of sin, justice and judgment. Un corazón sensible tiene la capacidad de llorar al saber lo que el pecado ha hecho con él. A sensitive heart has the capacity to cry in reacting to what sin just did with them. Si tú estás en pecado, deberías llorar. If you are in sin, you should cry. No para que el llanto pueda solucionar tu pecado. Not so that the tears in a way solve your sin. Sino para que venga del cielo la consolación que traiga arrepentimiento a tu vida. But so that a consolation comes from heaven, a consolation that brings repentance. Carta a los Hebreos capítulo 12 versículo 16 17. In the letter to the Hebrews chapter 12 verses 16 to 17 it says. Vamos solo en español, okay? We're going to read it in Spanish. You can read the English version at home, okay, where you are. No sea que haya algún fornicario profano como Esaú, que por una sola comida vendió su primogenitura, porque ya sabéis que aún después, deseando heredar la bendición o la alegría o la felicidad, fue desechado y no hubo oportunidad para el arrepentimiento
aunque lo procuró con lágrimas. Este es el caso de Saúl. This is Saul's case. Un hombre que tuvo todo para ser bendecido. A man that had everything to be blessed. Estaba determinado para ser el primogénito y el que cargara la bendición de Dios. He was determined to be the firstborn and the one that carried the blessing of God. Pero en un momento valió más para él su necesidad momentánea que la proyección de gloria que Dios le tenía. But in a single moment, his momentary need was more valuable than the projection of glory that God had planned for him. Y sin medir lo que dejaba y lo que ganaba, prefirió suplir una necesidad que mantener su camino hacia la gloria. And without measuring what he loves, leaving behind and what he carried, he decided to follow his own way, leaving behind the way that God traced for him. Y cuando reaccionó, and when he reacted, y lloró, and he cried, no encontró cómo recuperar lo que había perdido. He did not find a way to gain what he had lost, pero escúchame, to recover what he had lost. Llorar en condición del pecado puede abrir el camino. But listen, crying before the condition of sin can open the way towards repentance. Estoy hablando de cuando se llora con sinceridad. I'm talking about when we cry with sincerity. Y orar y llorar con sinceridad no es solo decir, Señor, quiero cambiar. And to cry with sincerity is not to simply say, Lord, I want to change. Se puede llorar con sinceridad diciéndole, Señor, no puedo, ayúdame. You can cry with sincerity saying, Lord, I am not able, I cannot, help me. Esas lágrimas del dolor del pecado y la impotencia, Dios las ve con agrado. Those tears of the pain of sin and of that impotence, God sees them, please. Dios nunca despreciará a un corazón contrito y humillado. God will never look down upon a heart that is completely surrendered and surrendered to him. Y allí, and there, en la angustia, in the anguish, en la tristeza del pecado, in the sadness of sin, vienen lágrimas que para Dios tienen gran valor. Tears come that for God have great value. Es las lágrimas del que entiende que le falla a Dios. It's the tears of the one that understands that they failed God. Del que entiende que no le puede dar el nivel a lo que Dios le pide. Of the one that understands that they're not able to reach the level that God is asking them to reach. Se activa la consolación. So then that consolation no is una activated. Consolación que te dice, sigue pecando, que te entiendo. It's not a consolation that says, oh, continue sinning, I'll understand. It's es una okay. Consolación que te dice, ahí voy a tu auxilio. It's a consolation that says, I'm going there to your help. Yo te voy a salvar. I'm going to save you. Yo te voy a ayudar. I'm going to help. Donde you. Tú no puedes, yo puedo, dice Dios. Where you cannot, I can, says y las God. Lágrimas sinceras del que peca the sincere tears of the one pueden that despertar sins la ayuda poderosa del cielo para can salvarle. Awaken the powerful help from heaven to heal you. Estamos hablando hoy we're speaking today las lágrimas the tears que pueden convertirse en bendición y en felicidad that can turn into blessings and happiness. Number two. Número dos. Happy are those who cry before their bad decisions. Felices los que lloran ante sus malas decisiones. Escucha esto. Listen Lucas 22:61-62. Luke chapter 22 verses 61-62. Entonces, vuelto el Señor, miró a Pedro, y Pedro se acordó de la palabra del Señor que le había dicho: antes que el gallo cante me negarás tres veces. Y Pedro, saliendo fuera, lloró amargamente. Este es el momento de la negación de Pedro. This is the moment of the denial of Peter. Cuando se da cuenta que Jesús ha visto lo que él hizo. When he realizes that Jesus saw what he did. Yo no sé qué vio en la cara de Jesús el apóstol Pedro. I don't know what apostle Peter saw when he looked at Jesus' face. Pero estoy seguro que no vio culpabilidad. But I'm sure that he did not see guilt. Porque si lo hubiera culpado el que al que lo culpan lo primero que hace es defenderse. Because if they would have put guilt over him, the one that is made guilty, the first thing that they do when they react is that they defend themselves. ¿Quién esté juzgado tratará de culpar a otros por su pecado? Whoever feels judged, they'll try to accuse others because of their mistakes. Pero Pedro no lo hizo. But Peter did not do that. Pedro lloró amargamente. Peter cried bitterly. Por haberle fallado a su Señor.
for having failed his Lord. Yo estoy seguro que Pedro vio en Jesús. I'm sure that Peter saw in Jesus. Una mezcla de profundo dolor al ver que su gran discípulo le había fallado. A mixture of profound pain in sawing that his greatest disciple has failed. Pero estoy seguro que la divinidad de Cristo estuvo más allá de su humanidad. But I'm sure that Jesus' divinity was further at that moment than his humanity. Jesús se ocupó de que aunque Pedro su angustia. Jesus occupied himself that before Peter seeing his anguish, pudiera ver en sus ojos esperanza. He could see in his eyes hope. Porque hay esperanza para el que se equivoca. Because there is hope for the one that makes mistakes. Pedro había tomado las decisiones equivocadas. Peter had made the wrong decisions. Había hecho lo que no debía hacer. Peter had done what no one should have done. Eso fue llorar. And what he did was cry. Son las lágrimas de quien acepta que se ha equivocado. It's the tears of the one that accepts y cuando that they have made a mistake. Caminas por el sendero equivocado. If when you walk through the incorrect path. Cuando estás en la senda equivocada y haces lo que Dios te dijo que no hicieras. When you're in the incorrect path and you're doing what God told you not to do. Cuando tus acciones se separan de la perfecta voluntad de Dios. When your actions are separated from the perfect will of God. Tú puedes tomar varias posibilidades. You can take many possibilities. Una, culpar a otros. You can, one of them is to judge, it's to put the guilt on others. Otra, tratar y pretender de ser terco en el camino de equivocación que has tomado. Another is to try to pretend and be stubborn in the path that was mistaken that you took. Pero si tú tomas un camino equivocado, but if you take an incorrect y ves las consecuencias de ese camino, and you see the consequences of that path, todavía Jesús tiene algo para ti. Jesus still has something si te arrepientes, Él va a ayudarte. If you repent, He will help you. No hablo solamente de perdonar el pecado de la desobediencia. I'm not only talking about Him forgiving the sin of disobedience. Sino que nuestro Dios tiene la facultad de convertir lo malo en productivo. But God, our God, has the ability to turn what is bad into something that can be productive. Se me equivoqué. Del corazón de Dios. Those humble tears of the one that says, I made a mistake, awaken the heart of God. Esa persona que decide no convencer al mundo de que su error fue una virtud y llora será recompensada por Dios. That person that doesn't try to convince the world that his mistake was a virtue and instead cries is someone who God helps. Son lágrimas que confirman nuestro error. It's those tears that confirm our mistake. Y quien acepta que se ha equivocado ha dado el primer paso para que Dios lo ayude. And whoever accepts that they've made a mistake has made the first step. Entonces, in God forgiving them. And then, cuando lloras por tus decisiones equivocadas, when you cry because of your incorrect or your mistaken decisions, that's the first step. No. But then you do the second. Te vuelves a you go back to God. Y te lo encuentras en la se lo encontró Pedro. And you find him in the beach like Peter found him. Y él con dolor te revivirá las tres negaciones con tres manifestaciones de amor. And him with pain he will make you relive the three denials with three manifestations of love. Y después de que enfrentes tu pecado delante de aquel a quien has ofendido que es Dios. And after you face that sin before the one that you have offended who is God. Él te dirá, ¿me amas? He will say, do you love me? Y tú le dirás, tú sabes que a pesar de mis errores, yo te amo, Jesús. And you will say, you know that even though I've made mistakes, I love you, Jesus. Y él te dirá, pastorea mis ovejas. And then he'll say, then pasture my sheep. Es decir, vamos al comienzo. It's to say, let's go back to the beginning. Volvamos a esta relación. Let's go back to when our relationship began. Venid en pos de mí, te haré pescador de ovejas. Come before me. Come before me and I will make you a fisherman of men. Dice, volvamos a pescar de nuevo. Now he says, let's go and let's fish one more time. You can make mistakes. You'll surely have to suffer the consequences. Tendrás lágrimas. You'll surely have tears. Doors will close. Asuntos se perderán. Matters will be lost. Pero Dios. But God will be para there. Ayudarte. To help you a continuar con el propósito. To continue with the purpose. Es feliz y dichoso. So it is happy and it is worthy. El que llora cuando comprende su error.
The one that cries when he understands se his vuelve mistakes. A Dios para su camino de gloria. And he turns of God, he turns to God to retake his path of glory. Número tres. Happy are those who cry at the injustice of life. Felices los que lloran ante las injusticias de la vida. La vida suele tener injusticias. Life tends to have injustices. Hace que marcó mi vida en el momento en que Juanito, nuestro primer hijo, se fue al cielo. A phrase that completely marked my life in the moment that my first son passed away and went to heaven. Angie lo dijo y desde allí quedó grabado. My wife said it, and from the moment that she said it, it remained marked in my heart. Las palabras de Angie fueron, Angie said, my wife's words were, aunque la vida sea injusta, Dios siempre es fiel. Even though life may be unjust, God is always sí. faithful. Yes, God is faithful even though there are injustices on earth. Libro de los Salmos, capítulo 6, versículos 6 y 7. Book of Psalms, chapter 6, verses 6 to 7. Escuche cómo habla. Listen how the psalmist speaks. Me he consumido a fuerza de gemir. Todas las noches inundo de llanto. Riego mi cama con mis lágrimas. Mis ojos están gastados de sufrir. Se han envejecido a causa de todos mis angustiadores. Esta es una forma muy gráfica de describir el dolor. This is a very graphic way of describing pain. ¿Quién no ha llorado en la noche a solas? Who has not cried in those nights alone? Cuando no hay testigos. When there are no witnesses. Tu alma, único testigo, recibe tus lágrimas. And your pillow is the only witness, and then it receives your tears. Era tanto el dolor que sentía el salmista. The pain that the psalmist was feeling was so great. Cómo sus ojos se gastaron de sufrir. That he speaks about how his eyes were so tired, es decir, of suffering. Está hablando de cómo se le hincharon de tanto llorar. He's speaking about how his eyes swelled up from all the crying that he did. Aquí viene una mala noticia para las mujeres sobre todo. And here comes some bad news, especially for women. Él dice que se le envejecieron los ojos. He says that his eyes became old. Paticas de gallo y paticas de gallina a causa de tanto llorar. Little wrinkles near the eyes due to all the crying. Así que mujeres no vean tanta novela y no gratis tantas patitas de gallo. So women shouldn't, you know, you guys shouldn't be watching so many soap operas and getting so many of these little wrinkles on purpose. A veces la vida nos ofrece tantas injusticias. But listen, sometimes life offers us so many injustices. Que nosotros, los pecadores y débiles, llegamos a pensar, tal vez a ti no te ha pasado. That us sinners and us who are weak, we are able to think maybe it hasn't happened to you. ¿Dónde está Dios? Then where is God? ¿Será que Dios existe? Does God exist? ¿Por qué me pasa? ¿Qué me pasa? Why are these things that are happening to me? O la why gran do they pregunta happen to me? Que nos muestra el libro de Job. Or the greatest question that the book of Job shows us. ¿Por qué un justo sufre? Why does someone who is righteous ¿Por qué suffer? Alguien que camina bien sufre? Why does someone who walks well properly suffer? Y lo que dice Salmo 73. And what Psalm 73 says. Los impíos gozan. Why are those that are wicked, why are they happy? Mientras los santos padecen. While the holy suffer. No encontremos respuesta para eso. No la vamos a hallar. Let's not find an answer for that. Let's not try to find an answer. We're not Pero gonna sí find sabemos. It. But we do know. La vida sea injusta, Dios sigue siendo bueno. That even though life is unjust, God y hay is still lágrimas good. De impotencia. And there are tears of impotence. Vemos que lo que nos ocurre no lo merecemos, pero nos toca soportarlo. When we see that what is happening, we don't deserve it, but we have to endure it. Allí, cuando hay injusticia en tu vida. There, when there is injustice in your life. Y tú lloras en impotencia. And you cry out of impotence. Tu Dios ve tus lágrimas. Your God y desde sees el cielo your tears. Te mira. And from heaven y te he dice sees you. Amor. And he tells you with love and security. Estad quietos y conoced que yo soy Dios. Remain still and know that I am God. Porque Dios se va a levantar en su momento. Because God will rise up in his moment. Y levantará la justicia a tu favor. And he will lift up his justice in your favor. Si los jueces terrenales no pueden hacer. If the earthly judges are not able to do justice for you, the judge of heaven is watching.
and nothing will remain hidden before his eyes. And if you're not rewarded here on earth, one day the books will be opened. And God will not only give a reward to... Otra vez. Pensa a los que te dañaron. And God will not only give reward to those that harmed you, but he will give you the counseling and the reward for your pain. Book of Job, chapter 16, verses. Listen, this man is completely swollen from crying. He's literally swollen from crying. This is a man who shows in his face all that he has cried. And you know what the Bible says of Job? That he was a righteous man. He was fearful of God. He was apartheid from evil. Job was better than all of us. And he suffered so much. Y nosotros pensamos que por haber ido a la iglesia el domingo ya no nos puede dar gripa. And we think that because we went to church on Sunday, then we're not supposed to get a cold. Que por haber ofrendado un día ya entonces no puede faltar en un momento todo lo que queremos. That because we gave our offerings one day, then we cannot like in a single moment everything that we want. Which is why. Que Dios quiere madurarnos en la fe. God wants to mature us in faith. Dios quiere llevarnos a nuevos niveles de fe. God wants to take us to new levels of faith. Y muchas veces esos niveles de fe, and many times those levels of faith, están ligados a injusticias externas, are tied to external injustices. Pero ¿sabes qué le pasó a Job? But you know what happened to Job? Lo mismo que le va a pasar al que llora ante las injusticias. The same that's going to happen to those that cry before the injustices. El estado postrer de este hombre fue mejor que el primero. The latter state of this man was better than the first. Sí. Él tuvo gran bendición después de que vino la recompensa. Yes, he had a great blessing after the reward came. Estamos hablando de ser asignados a la felicidad. We're talking about being assigned to happiness. Las claves que Jesús enseña para ser dichosos en la tierra. The keys that Jesus teaches to be joyful on earth. Hoy estamos enfocados estrictamente en los que lloran porque ellos reciben consolación. And we're focused strictly on those that cry because they receive consolation. Okay, number four. Número cuatro. Happy are those who cry for love. Felices los que lloran por amor. Sí. La Biblia dice que el amor es sufrido. Yes, the Bible says that love is suffered. Y todo el que ha amado sabe que el amor está ligado al sufrimiento. And everyone that has loved knows that that love is tied to suffering. No necesariamente porque el amor sea malo. Not necessarily because love is bad, sino porque el amor tiene la habilidad de doblegar al ser humano. But because love has the ability to make the human being surrender. Nos despierta esa esencia de Dios en nosotros. It awakens that essence of God in us. Y entonces, amando, se sufre. And in loving, we suffer. Como Dios nos ama. The way that God loves us. Y sufre por nosotros. And he suffers for us. Como Jesús, amándonos, vino a sufrir. The way Jesus loving us came to suffer. Como el Espíritu Santo. The way the Holy Spirit. Que habita en nosotros expuesto a ser contristado. That lives in us being exposed to being saddened. Segunda carta a los Corintios capítulo 2 versículo 4. Second letter to the Corinthians chapter 2 verse 4. Porque por la mucha tribulación y angustia del corazón os escribí con muchas lágrimas, no para que fueseis contristados, sino para que supieseis cuán grande es el amor que os tengo. Este es el apóstol Pablo quien habla. This is the apostle Paul that's speaking.
Cuánta necesidad hay en la iglesia de este tipo de pastores. How many necessities are there in church of these type of pastors? De hombres y mujeres que puedan llorar por la condición de sus ovejas. Of men and women that can cry because of the condition of their sheep. No para entristecerlos, doblegarlos y manipularlos. Not to sadden them, make them surrender or to manipulate them to themselves. Sino para llevarlos a conocer el verdadero amor. But to take them to get to know the real love. No podemos hacer del amor una teoría o una doctrina. We cannot make out of love some sort of theory or some sort of teaching. Sí, el amor se aprende siendo amado. Love is learned by being loved. Escucha este principio que es poderoso. Listen to this principle that is powerful. El amor se aprende siendo amado. Love is learned by being loved. Pablo dice, yo lloro para que ustedes sepan cuánto los amo. Paul says, I cry so that you know how much I love you. ¿Tus hijos saben cuánto les amas? Do your children know how much you love them? Cuando ellos te vean llorar por los errores de ellos, sabrán cuán grande es el amor que les tienes. When they see you cry for their mistakes, they'll know how big your love. A veces le tenemos más rito y culto a la autoridad que al amor. Many times we have more ritual and more cults and more exaltation to the spirituality than to love. A la autoridad. Sorry, to the authority than to love. Okay. A veces le damos más importancia a no perder la autoridad. Sometimes we give more authority, more importance to authority. Y nos mostramos fuertes para que la autoridad no se pierda. And we show ourselves strong so that authority is not lost. Y perdiendo la autoridad, podrías ganar el amor. And losing that authority, you could gain that love. Porque sosteniendo tu autoridad les privas a tus hijos de amarlos. Because holding on to your authority, you are denying your love for your children. No te dé temor descubrirles la verdad a tus hijos. Do not have fear of revealing the truth to your ¿Cuál children? Verdad? What truth? La verdad de que el amor trae sufrimiento. The truth that love brings suffering. Y que yo te amo aunque me haga sufrir. And that I love you even if you make me suffer. Y que lo mejor que puedes hacer es evitarme el sufrimiento para que mi amor pueda fluir hacia ti. And that the best that you can do is try to not make this suffering come so that my love can reach you. Amar es entregarse. To love is to give yourself. Es arriesgar el corazón. Is risking the heart. Es siempre pensar en la persona amada. It's always thinking in that beloved person. Es por eso que el amor te roba ciertas defensas. Which is why love steals from you certain defenses. Voy a contarle mi experiencia como hombre de Dios. I'm going to tell you my experience as a man of God. Yo tengo más de 30 años de servir al Señor, para gloria de su nombre lo digo. I have more than 30 years serving the Lord, and I say this for His glory. Y digo por su, para gloria de su nombre, no como un remoquete religioso. And I say for His glory, not as just some religious saying. Sino para resaltar que ha sido por la terquedad de Dios más que por mi fidelidad. But I've said because these 30 years have been more because of God's stubbornness than because of the más por su necesidad. Más por su terquedad que por mi fidelidad. More because of his stubbornness than because of my faithfulness. Y en todos estos años el amor de Dios ha estado cerca de mí. And in all these years the love of God has been close to me. Y después de más de 30 años uno gana cierta experiencia ministerial. And after 30 years you gain some sort of ministerial experience. Y entonces yo he escuchado amigos míos, pastores. And I've heard friends of mine who are pastors. Que me dicen, a mí ya no me importa lo que la gente me haga. That say I don't care what people do to me. Y dicen, uno tiene que madurar. And they say we have to mature up. ¿Madurar? Mature up. ¿Alguien puede creer que madurar es insensibilizarse? Can someone believe that maturing up is becoming insensitive? Si eso es madurar, yo no quiero madurar nunca. If that's maturing, then I never want to mature. Todavía me duele lo que me hacen mis ovejas. It still hurts to me what my sheep do. Y todavía llego a casa a veces con el corazón roto y mi esposa tiene que ayudarme en mis lágrimas. And sometimes I come home with my heart shattered and my wife has to help me in my tears. Porque esas son lágrimas de amor. Because those are tears of love. Son lágrimas de impotencia. They're
tears of impotence. No porque no tengo nada que hacer para solucionarlo. Not because I have nothing to do to solve it. Sino porque el amor me impide usar armas carnales. But because that love does not allow me to use fleshly weapons. Las lágrimas del amor son tenidas por gran valor ante Dios. Those tears of love are held as with great value before God. Y en esta parte quiero hablar directamente a esposos y esposas. And in this part I want to speak directly to husbands and wives. Escúchame, si tu matrimonio no es lo mejor que tú quieres. Listen, if your marriage is not the best or is not exactly what you want. No traiciones el amor de Dios. Do not betray the love of God. Yo quisiera que todos tuvieran el mejor matrimonio del mundo. I would want for all of you to have the best marriage ever. Pero si no te toca, but if it does not happen to you, ama. Love. Sufre. Suffer. Serás premiado por un Dios que ha sufrido por ti. You will be rewarded by a God who has suffered for you. Tus hijos te lo agradecerán. Your children will thank you for it. Deja que tu orgullo personal determine lo que Dios puede hacer con tus generaciones. Let your personal pride determine what God can do with your generation. Y entonces toma ese orgullo y ponlo a los pies de Dios. And then take that pride and put it at the feet of God. Y yo sé que es fácil juzgar la situación de otro. I know that it's very difficult to judge the situation of somebody else. Pero siempre que puedas hacer algo por amor, hazlo hasta sufrir. Dios premiará ese amor. But every time that you can do something out of love, do it. Even if you have to suffer, God will reward it. Hay algo que me llama la atención en la Biblia. And there's something that calls my attention in the Bible. Todo lo que se dice de Jesús. Everything that is said of Jesus. Nunca se describe una sonrisa de alguien tan bello, tan amoroso y feliz como Jesús. A smile was never described as beautiful, as loving, and as wonderful as the smile sí. of Jesus. No hay una sola parte en la Biblia donde dice que Jesús se sonrió. Yes, there's not a single part in the Bible where it says that Jesus smiled. Obviamente, por lo que él hizo, se nota que era una persona muy feliz. Obviously, because of what he did, we can tell that he was a very yo no me happy imagino person. A Jesús diciendo, felices los que lloran. I can't imagine Jesus saying, happy are those that cry. Si una persona está hablando de felicidad porque muestra felicidad. If a person is speaking about happiness because they show happiness. Pero no dejó un solo versículo donde dijo que se rió. But there wasn't a single verse where it says that he laughed. Pero sí dejó claro que Jesús lloró. But it was clear that he para mostrar cry. Que era Dios. To show that he was Dios God. Es amor. And that God is y alguien love. Nacido por el Espíritu de Dios sabe sufrir con esperanza. And someone who was born from the Spirit of God knows how to suffer with hope. Sabe aguantar las heridas del amor. Knows how to withstand the wounds of love. Porque cuando tú lloras por amor, estás desatando la divinidad que hay en ti. Because when you cry out of love, you are unleashing the divinity that is inside of you. Number five. Número cinco. Happy are those who cry for the salvation of others. Felices los que lloran por la salvación de otros. Salmo 126 versículos 5 y 6. Psalm 126 verses 5 to 6. Los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. Irán andando, irán llorando el que lleva la preciosa semilla, mas volverá a venir con regocijo trayendo sus gavillas. Debemos aprender a valorar lo que Dios valora. We need to learn to value what God values. A amar lo que Dios ama. To love what God loves. A desear lo que Dios desea. To desire what God desires. Y a buscar lo que Dios busca. And to seek what God seeks. Dios desea salvar al ser humano. God desires to save human beings. Todo ser humano es un candidato a la salvación. Every human being is a candidate for salvation. No importa el nivel del pecado en el que esté. No matter the level of sin in which they're in. No importa su raza. No matter the race. No importa cuánto lo haya alcanzado la maldad. No matter how much evilness had reached them. No importa cuán niño sea o cuán anciano sea. No matter how young or how old they are. Dios no quiere que ninguno se pierda, sino que todos procedan al arrepentimiento. God doesn't want anyone to be lost, but he wants everyone to proceed towards repentance. De ahí que la intercesión es un acto de amor. From there is where intercession becomes an act que relaciona nuestro corazón con el corazón de Dios. That relates our hearts with the heart of God. No sé a cuánta gente le predicas. I don't know how many people you preach to. A mí me sorprende. It surprises me. Ahora con lo del reto del evangelio cambia. Right now with the challenge of the gospel changes. Me sorprende ver personas que uno no se imaginaba que podían desarrollar esa capacidad de liderazgo.
it surprised me to see people that you would have never thought that they could develop that capacity of leadership. Pero también me sorprende la incapacidad de poder expresar lo que Dios hace por nosotros. But it also surprises me the incapability that we have of expressing what God does for us. Un hijo de Dios debe hablar de aquel que le ha cambiado su vida. A child of God needs to speak of the one that has changed quien his life. No predica ante cosas como las que estamos haciendo. The one that does not preach before things puede like estar the ones diciendo that que no tiene la habilidad, se lo entiendo. They could be saying that they don't have the ability to, and that's understandable. Pero hay muchos teniendo la habilidad y la destreza. But there are many that have that ability and that passion. Hacen sentir a los demás como si ellos fueran de un nivel superior en espiritualidad. They make everyone feel like they're of a higher level in spirituality. Pero solo el que está lleno de Jesús puede hablar con facilidad de él. But only the one that is filled with Jesus can no speak necesita of him teología with ni saber Biblia. They don't need theology or they don't need to know the Bible. Jesús sanó un ciego. Jesus healed someone who was blind. Al ciego lo llamaron. They called that blind man. ¿Quién te hizo esto? And they asked him, who did this for hizo? You? How did he do it? El ciego dijo, yo no sé quién es o qué hace, solo sé que estaba ciego y ahora veo. And he says, I don't even know who he was or what he does, but all I know is that I was blind and I no longer am. Es la actitud de un corazón agradecido. That's the attitude of a thankful heart. Pero escúchame esto. But listen to this. Más allá de que prediquemos en las calles o prediquemos a otros. Further from us preaching on the streets or preaching to others. Más allá de hacer el video y mandarlo para que otra gente lo vea en las redes sociales. Further from making the video and sending it to others in our social media. Más allá de enviárselo a nuestros amigos y amistades a través de nuestro teléfono y de WhatsApp. More than sending it to our friends and anyone that we have on our WhatsApp. Hay una actitud que debe tener un verdadero creyente. There's an attitude that a real believer should have. Y es el dolor por las almas que se pierden. And it's the pain for the souls that are being lost. Y es allí donde las lágrimas del que clama por la salvación de otro tienen un gran valor ante Dios. And that is when the tears of the one that cries for the salvation of somebody else have a great value before God. Tú y yo podemos llorar por nuestro dolor, por supuesto que podemos hacerlo. You and I can cry for our pain, of course. We can. Podemos llorar por el dolor de nuestros hijos. We can cry for the pain of our children. Podemos llorar por la gente que nos rodea. We can cry for the people that surrounds us. Pero ¿cómo sé que soy alguien nacido de nuevo? But how do I know that I'm someone who was born cuando again? Siento en mi alma el dolor de los que se pierden. When I feel in my soul the pain of those that are lost. Es que el amor de Dios está abrazándome. Is that the love of God is hugging me. Está poniendo en mi ser su mismo sentir. Is putting in my being his same feeling. Las lágrimas del que clama por la salvación de otros son lágrimas santas. The tears of those that cry for the salvation of others, those tears are holy. Y considérese feliz aquel que puede llorar para que otro sea salvo. And the one that cries for someone else to be saved must consider themselves. Está demostrando que se ha liberado del orgullo y de la autosuficiencia humana. They're showing that they have freed themselves from their pride and from their self-sufficiency. Se ha liberado de su propio deseo de felicidad, de paz y de prosperidad. It shows that they have freed themselves from their own feeling of prosperity. Of prosperity. Jesús dijo. Jesus said, que el amor a los necesitados era una muestra de que veníamos de parte de Dios. That the love to those in need are a sign that we came from God. Y ese amor se demuestra haciendo obra social. And that love is shown doing social. Dándole work. La mano. Giving the hand. Dándole comida al hambriento. Giving food to the one that's el agua al sediento. Giving to water to the one that's visitando thirst. A un enfermo en el hospital. Visiting an ill person in the hospital. Yendo a las cárceles a buscar presos going para ayudarles. To the jails looking for inmates to help. Pero la forma más poderosa de ayudar a los necesitados es cuando los amemos como Dios los ama y lloremos por su condición hasta que el cielo se apiade de ellos. No porque ellos lo merezcan, sino porque Dios ve un hijo suyo orando por alguien. Cuando tú amas a otro y oras y lloras por él, when you love somebody else and you cry and pray for them, se desatará la salvación de saber, la felicidad, perdón, de saber que otro es salvo por tu clamor. The happiness will unleash in your life of you knowing that somebody else is saved because of escúchame, your cry.
Hay personas que se salvan y ni saben cuántos han llorado por ellos. Listen to me, there are people that are saved and they have no idea how many people have cried. Pero un día, but one day, un día, one day, nos pararemos frente a frente de Jesús. We will stand face to face with Jesus. Nos gozaremos de su grandeza y su amor. We will find joy and love in his greatness. But there, habrá una nube de testigos. There will be a cloud of witnesses que Jesús nos presentará. That Jesus will present y nos dirán, aquí está el resultado de tus lágrimas en la tierra, hijo. And he will say, here is the result of your tears. Esto es lo que tú hiciste con tu oración. This is what you did with your prayer. Y toda esa gente te abrazará eternamente. And all those people will hug you eternally. Y te dirá gracias porque tu oración y tus lágrimas me salvaron. And will tell you thank you because your tears and your prayer saved me. Porque mi pecado no alcancé a entenderlo. Thank you because in my sin I was not able to understand. Pero Dios se apiadó de mí al verte llorar por mí. But God found mercy in me, had mercy of me because he wanted Felices to fulfill what you los had que pueden for. Llorar por la salvación de otro. Happy are those that can cry and pray for the salvation of others. Número 6. Number 6. Number 6. Happy are those who cry in their glorification process. Felices los que lloran en sus procesos de glorificación. Cuando Dios llama a un hijo, lo llama para establecer un proceso de glorificación. When God calls a child, he calls them to establish a process of glorification. Por eso dice la palabra, el que empezó la buena obra la perfeccionará. Which is why God says the one that began the good work he will perfection it. Juan capítulo 12 versículos 23 al 25. John chapter 12 verses 23 to 25. Jesús le respondió diciendo: ha llegado la hora para que el Hijo del Hombre sea glorificado. De cierto os digo que si el grano de trigo no cae en la tierra y muere, queda solo. Pero si muere, lleva mucho fruto. El que ama su vida la perderá, y el que aborrece su vida en este mundo para vida eterna la guardará. Este es el momento más crucial de Jesús. The most crucial moment for Jesus. Está listo para ir a la cruz. He's ready to go to the cross. ¿Y sabes qué nombre le da él al proceso de la cruz? And you know what's the name that he gives to the process of the Estoy cross? Estoy listo para ser glorificado. He says, I am ready to be glorified. Es la gloria del sufrimiento. It's the glory of suffering. Es la gloria del padecimiento. It's the glory of that crying. Es la gloria de la entrega. It's the glory of giving ourselves. Todos queremos la gloria del posicionamiento. We all want the glory of the positioning. La gloria del reconocimiento público. We all want the glory of the public acknowledgement. La gloria de la autoridad sobre otros. We all want the glory of the authority over others. Pero aquí Jesús dice, para que venga la segunda gloria, no se puede saltar la primer gloria. But here God is saying, in order for the second glory to come, the first glory la cannot La primer gloria es la del sufrimiento. The first glory is the glory of suffering. Siempre que un hijo de Dios está obedeciéndole, every time a child of God is obeying him, y asume la gloria del sufrimiento, and he assumes the glory of suffering, Dios se compromete a la gloria del posicionamiento. God is compromised to the glory of positioning. Y escúchame, hijo, lo que quiero decirte hoy. And listen to me, child, what I want to tell you. Jesús te ha salvado. God has saved. Pero Jesus él quiere saved procesarte. You. But he wants to process y el proceso se hace doloroso. And the process becomes painful. No porque Dios sea cruel. Not because God is cruel. No porque Dios quiere ensañarse contigo, not because God wants to take lordship, sino porque over nuestra you, naturaleza humana, but because our human nature es un material tosco e inmanejable, is a tough and inmalleable, y tiene material, la posibilidad de la libertad personal, and it has the possibility of that personal freedom. Y lo que Dios quisiera hacer en un instante, and what God would want to do in an instant, se prolonga en el tiempo. It's prolonged with mientras time. Lidia con el principal enemigo que Dios tiene para tu vida, while he deals with the main enemy that he that God has, que eres life, tú mismo, which is your own self. Y entonces el proceso se hace doloroso. So then the process becomes painful. Y Dios tiene que cerrarte puertas. And God needs to close doors. Y Dios tiene que permitir que el hombre se te enfrente y te dañe. And God needs to allow man to face you and to harm you. Y sin él quererlo permite que venga una enfermedad. And without him wanting to, he maybe allows an illness to come. O que teniendo todos tus hijos tan santos haya uno que sea tu dolor de cabeza. Or that having all your children that are so holy, there is one that is your headache. Y entonces aparece la frase de algunos. And then the phrase that some say. No hay felicidad completa. That they say there is no complete happiness. Sí, sí, hay felicidad completa. Yes, está en Jesús. It's in Jesus. Solo que a veces la felicidad no puede obviar las lágrimas que nos forman. It's just that
sometimes happiness cannot quitar, cannot eludir, take away the tears que nos forman, that form us. Esas lágrimas son las que nos forman el carácter. Those tears are the ones that form that character. ¿Tú sabrías qué sería de tu vida sin los obstáculos y las lágrimas que la vida te ha producido? You know what would be of your life without those obstacles that have produced those tears in you? Yo hoy valoro mucho un café que me trajeron los muchachos esta mañana. Today I value a coffee that the people here brought me. Lento y todo, pero llegó. It came slow, but it came. Pero llegó. It came. ¿Usted sabe por qué yo valoro el café mucho? You know why I value that coffee a lot? Porque yo me crié en una familia donde no había para el café. Because I grew up in a family where we had no money for coffee. Y mi mamá tomaba un poco de agua panela y al que primero le daban era a mí, que era el niño. And my mom would grab this panela, this sugar cane drink, and the first one that would get a drink from it is me, because I was the youngest. ¿Quién puede decir que un niño merece vivir eso? Who could say that a child deserves to live this? Pero solo Dios sabrá cuántas de las virtudes que Dios pueda formar en mí hoy empezaron a formarse en esa niñez. But only God knows how many of the virtues that I carry today began to be formed in that process that I had in my Por el contrario, pregúntate cuántas virtudes te roba la prosperidad y el tenerlo todo. In other words, ask yourself, how many virtues are stolen from you? No te estoy diciendo, and having everything. No te estoy diciendo que Dios quiere que estés mal. I'm not telling you that God wants you to be bad. Pero Dios no va a evitarte el sufrimiento cuando ese sufrimiento sea necesario para el plan que Él tiene con tu vida. But God will not evade that suffering when that suffering is necessary for the plan that God has for your life. Existen áreas de nuestra vida. There are areas in our lives que no pueden ser transformadas. That cannot be transformed. Sino a través de la espera. They can only be moved or transformed through waiting. A través del tiempo. Through time. A través del sufrimiento. Through suffering. Y a través de las lágrimas. And through tears. Esas lágrimas son santas. Those tears are holy. Porque el Dios que te ve llorar. Because the God that sees you cry is your Father. Y le duele que estés sufriendo. And it hurts him to see you suffer. Pero sabe que de ahí sacará de ti. But he knows that from that suffering he will la mejor bring out versión of you tuya. The best version of yourself. Fruto del sufrimiento. Which is a fruit because of suffering. En este momento estamos en un momento de gran dificultad en el mundo. In this moment we're in a moment of great difficulty in the world. Y en estos momentos alguien dirá, ¿por qué Dios me deja sufrir esto? From these moments some may say, but why is God making me suffer this? Solo el tiempo nos enseñará cuánto estamos recibiendo de este tiempo difícil. Only time will tell how much we are receiving from this time of suffering. Cuando Dios ve el llanto de un hijo, when God sees the cry of one of que his children, está siendo pasado por la zaranda, that is being passed through atravesando the fire, atravesando say, el desierto, going through the desert. Ese desierto que a ningún evangélico le gusta. That desert that no evangelical person likes. Es el likes. Que hace de un esclavo un conquistador. That desert makes a slave into a conqueror. Es el que te ayuda a recibir el maná del cielo. That desert is the one that allows you to receive the manna from heaven. Pero te enseña a vencer los anaseos y tomar la tierra prometida. But it teaches you to defeat your enemies and take the promised land for yourself. Si no me quieres creer la espiritualidad, if you don't want to believe me in that spirituality, pregúntale a tus mayores, ask the elders, como las lágrimas los han hecho más fuertes y seguros, how their tears have made them more strong and secure. Bendecido, blessed, feliz, happy, el que llora en los procesos de Dios, is the one that cries in those porque no está siendo dañado ni olvidado, because they're not being damaged, está or siendo forgotten. Formado y transformado, they're para la gloria, being formed and transformed for the glory of God. Número 7. Happy are those who cry in the presence of God. Felices los que lloran en la presencia de Dios. Qué felicidad es poder llorar en la presencia de Dios. It's such a happiness to be able to cry in the presence of God. Voy a contarles una experiencia personal. I'm going to tell you a personal experience. Yo me aparté del Señor cuando tenía 13 años de edad. I walked away from God when I was 13 years old. Estuve 10 años en la droga. I spent 10 years in drug addiction. A eso de los 12 años yo fui bautizado en el Espíritu Santo. When I was 12, I was baptized by the Holy Spirit. Me fui al mundo. I went to the world. A los 23 volví. When I was 23, Dios I came me perdona. God forgives Dios me. Me restaura. God restores y entonces me. Comenzó
Mi gran deseo por volver a vivir esa llenura del Espíritu Santo. And then my greatest desire to live that fulfillment of the Holy Spirit, that filling of the Holy Spirit came back to me. Fui a todo culto y congreso que me anunciaban. I went to every single service and congress possible. Me impuso las manos todo el que se atravesó por mi camino. Hands were laid on me by every single person that I could get them to lay their hands on. ¿Usted sabe por qué yo hacía ese esfuerzo incesante por revivir esa experiencia? You know why I had that endless, tireless effort to be in the presence of God? Porque yo estaba luchando contra la droga. Because I was fighting against drugs. Y me iba a la intimidad. And I would go to the intimacy. Y oraba. And I would pray. Y mi oración era seca. And my prayer was dry. Era una oración consciente de necesitar a Dios. It was a prayer that was conscious of needing God. Pero yo no lo sentía a él. Because I didn't feel him. Yo le tocaba y él no me abría. I knocked and he didn't open. Yo le pedía una manifestación de su amor. I asked him for a manifestation of his love. Pero no podía llorar en su presencia. But I couldn't cry in his presence. Y a todos los cultos donde iba yo trataba como de hacer que las lágrimas salieran y no salían. And to every service that I went, I would try to make those tears come out and they would not. Y alguna vez hasta traté de que salieran en medio de la unción. And at one time I tried to make them come out in the midst of the anointing. Eso no salía. And they didn't come out. ¿Sabe cómo estaba yo? You know how I was? Angustiado. I was in anguish. Sin felicidad. Without happiness. Aunque Jesús me estaba dando la victoria sobre la droga. Even though Jesus was giving me the victory over drugs. Yo lo necesitaba a él. I needed him. Su amor. I needed his love. Su ternura. I needed his kindness. No me llenaba ser un evangélico sin drogas. I wasn't filled by being an evangelical without drugs. Yo quería sentir su amor en mi corazón. I wanted to feel his love in my heart. Y un día, and one day, orando a solas, while I was praying on my own, cayó el Espíritu sobre mí. The Spirit fell over. Y volvieron las lenguas. And those tongues came back. Y volví a llorar. And I went back to cry. Como lloro hoy. As I cry today. ¿Sabe por qué lloro hoy? Do you know why I cry today? Porque soy feliz de saber que está a mi lado. Because I'm happy to know that he is beside me. Es la felicidad de quien le conoce. It's the happiness of the one that knows. Es la felicidad de quien no se imagina la vida sin él. It's the happiness of the one that cannot imagine what life would be without him. Hay gran felicidad en conocerle. There is a great happiness in knowing him. Pero hay más felicidad en disfrutarlo. But there is more happiness in enjoying him, in living with him, estar cerca de su amor, and in being close to his love. Primer libro de Samuel, capítulo 9. First book of Samuel, chapter 9. Versículos 9 y 10. Verse 9 to 10. Se levantó Ana después de que hubo comido y bebido en Silo. Y mientras el sacerdote Elí estaba sentado en una silla junto a un pilar del templo de Jehová, ella, con amargura del alma, oró a Jehová y lloró abundantemente. Es la oración de Ana. It's a prayer of Anna. Una oración de lágrimas. A prayer of tears. Una oración de dolor. A prayer of pain. Te pregunto, ¿cuánto haces que no lloras en la presencia de tu Dios? I ask you right now, how long ago was the last time when you prayed in the presence of God? La primera vez que lloré en Facebook. The first time that I cried in Facebook. Mi alma me hizo sentir ridículo y apenado. My soul made me feel ridiculed and embarrassed. Pero cuando sentí que Dios me veía tan bello al llorar. But when I felt that God looked at me so beautifully while preferí sentirme amado por Dios que respetado en mi imagen por los hombres. I prefer to be loved by God than respected in my image by men. ¿Cuándo es la última vez que lloraste en la presencia? When was the last time you cried in the presence of God? ¿Cuándo has desgarrado tu corazón esperando que él se manifieste? When have you completely teared up your heart? ¿O acaso has convertido la relación con Dios en una relación religiosa? Or have you turned your relationship with God into a religious relationship? ¿Acaso precisas del aparataje eclesiástico para sentir que Dios está contigo? Do you depend on this church-like or ecclesiastical tools to make God appear in your life? No pierdas la comunión estrecha con Dios. Do not lose that tight communion with Su presencia God. Trae gozo. His presence brings joy. Trae paz. His presence brings peace. Y sensibiliza tu corazón. And it makes your heart hasta que fluyen lágrimas de amor. Until tears of love flow. De sentirnos tan pequeños y tan protegidos. Of feeling so small and so protected. Tan indefensos y tan grandes al mismo tiempo. So indefensive and so great at the same time. Tan cercanos a él.
so close to him, que cuando lloramos en su presencia, that when we cry in his presence, no solo somos felices, we're not only happy, sino que puedo decirte, now I can tell you, no conozco otra felicidad más real y profunda que la de su presencia. I don't know a more profound and real happiness than the one that is found in his presence. Dios nos ha asignado a la felicidad. God has assigned us to happiness. Es no solo un derecho, sino un propósito divino. It's not only a right, but a divine purpose. No vivas sin felicidad. Do not live without happiness. Para eso, for that, Dios te va a dotar de grandes bendiciones. God will gift you with great blessings. Pero hay momentos de tu vida, but there are moments in your life, donde la felicidad vendrá en forma de lágrimas, where happiness will come in the shape of tears. Y allí te sentirás bendecido por Dios. And there you will feel blessed by God. Felices los que lloran ante la realidad del pecado. Happy are those that cry before the reality. Porque ellos recibirán perdón y salvación. Because they will receive forgiveness and salvation. Felices los que lloran ante sus malas decisiones. Happy are those that cry before their wrong decisions. Porque su obediencia les dará una nueva oportunidad de cambiar la historia. Because their obedience will give them a new opportunity to change. Felices los que lloran ante las injusticias de la vida. Happy are those that cry before the injustices of life. Sí, son felices. Yes, they are happy. Porque ellos tendrán la recompensa de la justicia divina. Because they will have the reward of the divine justice. Felices los que lloran por amor. Happy are those that cry out of love. Porque su corazón ha triunfado sobre el rencor, el odio y la autosuficiencia humana. Because their hearts have been triumphant over a remorse, hate and lack of sensibility. Felices los que lloran por la salvación de otros. Happy are those that cry for the salvation of others. Porque tendrán la recompensa de ser llamados grandes en el reino de los cielos. Because they will have the reward of being called great in the kingdom of heaven. Felices los que lloran mientras son procesados por Dios. Happy are those that cried while they are processed by God. Porque en la gloria del sufrimiento construyen la gloria del posicionamiento. Because in the glory of suffering they construct the glory of position. Felices los que lloran en la presencia de Dios. Happy are those that cry in the presence of porque God. Porque recibirán gozo. Because they will receive joy. Victoria. Victory. Sobre todo lo que emprendan. Over everything that they take. Quiero terminar on. Mi enseñanza de hoy. I want to finish my teaching for leyendo today. Dos versículos. Reading two verses. Eclesiastés capítulo 4 versículo 1 leemos español e inglés. Ecclesiastes chapter 4 verse 1 we'll read this in Spanish. And in English. Me volví y vi todas las violencias que se hacen debajo del sol. Leemos todo el versículo. Me volví, vi todas las violencias que se hacen debajo del sol, y he aquí las lágrimas de los oprimidos, sin tener quien los consuele. Y la fuerza estaba en la mano de sus opresores. Para ellos no había consolador. Again I looked and saw all the oppression that was taking place under the sun. Lamentaciones. I saw the tears of the oppressed, and they have no comforter. Power was on the side of their oppressors, and they have no comforter. Lamentaciones 1:16. Lamentations 1:16. Por esta causa lloro, mis ojos fluyen agua, porque se alejó de mí el consolador de que reposó a mi alma. Mis hijos son destruidos porque el enemigo prevaleció. This is why I weep and my eyes overflow with tears. No one is near to comfort me. No one to restore my spirit. My children are destitute because the enemy has prevailed. Las lágrimas de un hijo de Dios provocan consolación de parte del cielo. The tears from a child of God provoke consolation from heaven. Y el consolador nuestro es el Espíritu Santo. And our counselor is the Holy Spirit. Las lágrimas que Dios bendice y mueven al Espíritu Santo son las que se originan en estas áreas de comunión con Dios. The tears that God blesses and that move the Holy Spirit are those that originate in these areas that we spoke. La felicidad de un corazón sensible, the happiness of a sensitive heart, radica en entender las lágrimas como un proceso para su propia vida. Eradicates in understanding that tears are a process for their life. Son lágrimas que nos llevan a la paz, a la realización, a la salvación de otros. It's those tears that take us to peace, to fulfillment, to the salvation of others. Cuando un hijo de Dios llora,
when a child of God cries, es el clamor por un consolador. It's the cry for a counselor. Y es allí donde el Espíritu Santo, and that's where the Holy Spirit, fluye con más familiaridad. Flows with so much familiarity. Cuando hay lágrimas en un corazón sensible, when there are tears in a sensitive heart, que tus lágrimas te lleven a buscar a Dios. That your tears take you to seek God. Pero específicamente al Espíritu Santo. But specifically the Holy el Spirit. El consolador. The counselor. Que quita toda desdicha. That takes away all lack of happiness. Y da propósito a tu vida. And gives purpose to your life. Felices happy los que lloran. Are those that cry. Porque recibirán consolación. Because they will receive de parte del cielo. From heaven. Si tú eres de los que está en lágrimas. If you are one of those that are in tears, o si tal vez la vida te ha cargado demasiado sufrimiento, or if maybe life has burdened you with so many sufferings, y te ha tocado llorar demasiado, and you've had to cry so much, yo te quiero decir que hay demasiado consuelo represado para ti. I want to tell you that there is a lot of counseling that is saved up for you. Hoy es el día para emprender tu camino a la felicidad. Today is the day to take on your path towards happiness. Sin dejar que las lágrimas te impidan llegar a esa felicidad. Without letting those tears not allow you to reach happiness. No puedes impedir llorar. You cannot stop crying. Pero sí puedes impedir que las lágrimas te amarguen y te roben la posibilidad de la felicidad que Dios te quiere dar. But you can't stop those tears from making you bitter and from stealing the possibility that God has given you. Allí donde estás, cierra tus ojitos. There where you are, close your eyes. Levanta tus manos al Señor. Lift up your hand to the Lord. Y con gozo y paz. And with joy and peace. Repite conmigo esta oración. Repeat after me this prayer. Padre celestial. Heavenly Father. Vengo delante de ti. I come before you. Buscando tu ayuda. Seeking your help. Reconozco mi incapacidad humana. I recognize my human incapacity. La fragilidad de mi alma. How fragile my soul is. Y pido tu ayuda. And I ask for your help. Señor Jesús. Lord Jesus. Envía al consolador. Send the counselor. Para que enjuague todas mis lágrimas. So that he can wash away all my tears. Y me llene del gozo y la paz que él sabe dar. And he can fill me up with the joy and peace. Oh Padre, cada lágrima la traigo ante ti. Father, every tear I bring para que tú me sanes y me restaures. So you heal me and restore me. Líbrame de la angustia. Liberate me from anguish. Líbrame de la tristeza. Liberate me from sadness. Líbrame de la amargura. Liberate me from bitterness. Y enséñame and teach me a gozarme en mi sufrimiento. To be joyful in my suffering. Con la esperanza de ver tu consuelo. With the hope of seeing your gracias, comfort. Señor. Thank you, Father. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. Y amén. Dale gracias a Él. Recibe paz ahora. Recibe la unción del Espíritu de Dios. Sota raba catarabas. Oh, recibe consuelo del cielo. Receive counseling from heaven. Dios ha visto tus lágrimas. God has seen your tears. Él sabe cuánto has llorado y padecido. He knows how much you have cried. Dios sabe cuántos momentos de angustia has tenido que pasar. He knows how many times of anguish you have had to cuánta go through. Impotencia has tenido que vivir. He knows how much impotence you've felt while y allí, you live. And there. Allí ha estado Él. There he has nunca been. Te ha dejado. He has never y nunca left. Te dejará. And he will never leave. Hoy te extiende la mano y te dice, yo te ayudo, hijo today mío. Today he extends his hand and he tells you, I'll help yo you, my estoy child. Contigo. I am with you. Tus lágrimas también me hacen sufrir, your dice tears Dios. Also make me suffer. Jesús te ayuda y te entiende. Jesus helps you and understands you. Él es el sumo sacerdote que se compadece de he ti. He is the high priest. Jesús te dice, si tú lloras, yo también lloré. Jesus tells you, if you cry, I cried as well. Lloré para entender tu sufrimiento. I cried to understand your y estoy suffering. Contigo para levantarte. And I'm with you to lift y yo te up. Digo hoy, dice Dios. And I tell you today, says God, tus lágrimas serán convertidas en gozo. Your tears will be turned into joy. Detrás de tu sufrimiento hay felicidad para ti, dice behind Dios. Your suffering, there is a happiness awaiting for you. Verás el tiempo pasar como una obra de Dios poderosa. You will look at those past times as a powerful work from God. Y te acordarás del pasado. And you will remember the past. Como aguas que pasaron simplemente. As waters that simply passed. Y la gloria de Dios vendrá a tu vida. And the glory of God will come to your life. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Recibe de mi amor. Receive my recibe love. De mi amor. Receive my recibe love. De mi consuelo. Receive my counsel. Recibe de mi ayuda. Receive my help. No me tardaré en ayudarte, dice I Dios. Will not be late.
needs in el levantarme you. Para sostener tu vida and in lifting myself up to sustain your life. Y ponerte en el lugar que he determinado putting para ti in the place that I have determined en el nombre de Jesús in the name of Jesus. Amén amen. Y amén and amen. Asignados a la felicidad assigned to happiness. Dios te quiere hacer tan feliz. God wants to make you so happy. Con una felicidad tan sólida. With a happiness that is so solid. Que ni la tristeza te la pueda robar. That not even sadness can steal it from you. Algo más grande que lo humano es lo que Dios tiene para ti. Something greater than what's human is what Vívela. God has for you. Ask for it. Sosténla. Hold it. Pelea por ella. Fight for it. Arriésgalo todo por esa felicidad. Risk it all for that happiness. Y habrá propósito para tu vida. And there will be purpose for your life. Le damos gracias al Señor por este tiempo de espiritualidad y de cercanía con Él. We give thanks to God for this time of spirituality and closeness to Him. Queremos recordarle que somos la iglesia del Señor. We want to remind you that we are the church of the Lord. Seguimos unidos. We continue united. Algunos están con afán de que abran la iglesia. Some have this rush, this hurry for the church to open. Le soy sincero, yo no tengo afán de que la iglesia se abra. I'm going to be honest, I have no hurry for the church yo to open. Yo tengo afán de que nosotros reaccionemos ante el llamado de Dios. I have a hurry for us to react before the calling Más of God. Más que venir al 70 de Eugene Street, yo lo que quiero es que tú corras a la presencia de Dios. Before coming to 70 Eugene Street, I want you to run before the presence of God. Hasta llegar el momento en que digas, Señor, 70 de Eugene Street es un medio, pero yo te tengo a ti. Until you reach the point in which you say, Father, 70 Eugene Street is a medium, but I have you. Y eso lo está logrando Dios con todas estas dificultades que nos están haciendo crecer. And God is accomplishing this with all these difficulties that are allowing us to grow. Quiero recordarles que pueden seguirnos también a través de nuestro canal en YouTube. I want to remind you can follow us through our channel on YouTube. Ahí van a encontrar Pastor Rubén Darío Quijano en YouTube y van a encontrar todos nuestros materiales que serán de edificación para tu vida. You will find there that the name of a channel is Pastor Rubén Darío Quijano and all the material that you need for edifying in your life. Y seguimos siendo una iglesia. And we continue being a church. Con todas las responsabilidades, así no tengamos un local para que usted venga. With all the responsibilities, even though we don't have an actual place, a building for you to come. Hemos creído en el Dios que nos sostiene. We have believed in the God that holds us together. Seguimos sosteniendo el ministerio como siempre. We continue holding the ministry as always. Bendiciendo a la gente que recibe bendición económica y haciendo todo lo que tenemos que hacer. And blessing those that receive economical blessing and doing everything that we need to do. Todo eso gracias a la fidelidad de quienes presentan sus diezmos y ofrendas. All of that thanks to the faithfulness of those that present. Usted puede hacerlo a través de email transfer. You can do it through e-transfer. Allí puede hacerlo a través de donacion@maranatacanada.org. Usted ve en su pantalla esta publicidad para que la pueda tener escrita. There you can see it through the email that is on the screen. You see the publicity so you can have it written. También puede hacerlo a través de PayPal entrando a www.maranatacanada.org. You can also do it through PayPal going to our website which is maranatacanada.org. Bueno, y no se olviden que estamos en un proceso del reto, el reto de hacer famoso el nombre de Jesús. And let's not forget that we're in a process of the challenge of making the name of Jesus. Niños, jóvenes, ancianos, todos están mandando el reto. The kids, the youth, elders, everyone is sending their challenge. Bueno, tenemos en español, en inglés, en rumano, en francés. We have in Spanish, in English, in Romanian, in French. Y falta el idioma tuyo. We're missing your language. Envíanos tu mensaje. Send us your un video. Minuto. A minute. Un minuto simplemente para hablar de Jesús y hacer la oración de fe. A minute to speak of Jesus and do the prayer of faith. Y con el famoso eslogan que ya le hemos enseñado. And with the famous slogan that we've touched. Porque el virus no toca mi espíritu y mi alma no está en cuarentena. Because the virus has not touched my spirit and my soul is not in quarantine. Somos el evangelio cambia. We are the gospel changers. Esperamos tu mensaje. We're waiting for your message. Para hoy. For today, tenemos sorpresas. We have surprises. Pastores que se han unido al reto y que lo están haciendo y nos lo envían a nosotros. Veamos estos videos que tenemos para ustedes. Pastors that have joined the challenge and that have sent their video. Let's see these videos that we have prepared for you. Hoy asumo el reto de hacer el nombre de mi Señor Jesucristo famoso. Soy el Pastor Freddy Loaiza. Jesucristo para mí, el Rey regente de mi vida. El Señor de todo mi ser. El único y suficiente Salvador. Él es la fuerza más poderosa que ha sabido atraerme con su amor. Me sedujo y yo me dejé seducir. Más fuerte es Él que yo. Él es el camino de regreso al Padre y Él es el que me ha regresado la dignidad de ser un verdadero hijo de Dios. Él es todo lo que deseo, todo lo que amo y todo lo que anhelo. Si tú quieres participar de su vida,
Si tú quieres disfrutar de su herencia en gloria, si tú quieres asegurar tu vida eterna, solo tienes que hacer una corta oración conmigo en esta hora. Cierra tus ojos y dile: Señor Jesucristo, tú eres el único y suficiente Salvador. Eres mi sustituto perfecto en la cruz del Calvario. Sufriste para que yo no sufriera. Hoy te acepto como mi Señor y mi Salvador. Te entrego mi vida completa, Señor. Reconozco que en tu sangre yo soy limpio, soy redimido, que en tu sangre yo soy perdonado. Gracias, Señor Jesucristo, por sufrir mis dolores en la cruz del Calvario y llevar los castigos de mi pecado. Amén y amén. Hoy haces parte ya de la familia de Dios y tienes vida eterna. Como el virus no toca mi espíritu, mi alma no está en cuarentena. Somos el Evangelio Cambia a nivel mundial. Hola, soy Johnny Arteaga y acepto el desafío de hacer famoso el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Jesucristo en mí es el Señor absoluto de mi vida, el pan de la vida que reposa en plenitud en todo mi ser, que cambió mi lamento en alegría y en júbilo. Ahora sé que por Él tengo destino y un mañana asegurado. Te invito para que hagas esta oración después de mí. Señor Jesucristo, yo te confieso como el Señor de mi vida. Renuncio a ser esclavo del fracaso, de la muerte, del pecado. Me declaro libre por tu sangre derramada en la cruz del Calvario y declaro que estoy hoy inscrito en el libro de la vida eterna. Necesito de ti. Eres mi Rey, mi Señor y mi Salvador. Así que yo declaro que ningún virus toca mi espíritu y mi alma no está en cuarentena. Somos el Evangelio que cambia. Bendiciones. Asumo el reto de hacer famoso el nombre de Jesús. Soy el pastor Ricardo Arana y quiero decirte quién es Jesús para mí. En primer lugar, no es una religión, no es una filosofía, no es un personaje legendario ni histórico. Jesús para mí es mi Salvador, el que en mi momento de mayor necesidad me abrazó con su amor, me dio su gracia y su perdón. Él limpió todos mis pecados y me dio una nueva oportunidad. Él puede hacer exactamente eso mismo contigo hoy. No hay nadie como Él que te ame y que quiera cambiarte, limpiarte y perdonarte. Tu vida puede cambiar en este momento. Te invito a que hagas esta oración conmigo. Señor Jesús, te entrego mi corazón, te entrego mi vida. Señor, perdona mis pecados. Te doy control absoluto de todo mi ser y de todo mi destino. Envía tu Espíritu Santo para que me guíe por el camino de tu voluntad. Hoy te confieso como mi Señor y Salvador. Amén. Gracias, Jesús, por tu amor. No hay nadie como Jesús que a partir de este día pueda guiarte, dirigirte y hacer de ti una nueva persona. Porque el virus no toca mi espíritu y mi alma no está en cuarentena. Somos el Evangelio Cambia. Tengo la persona más famosa, Jesús, el Hijo de Dios. Siendo tan grande, uno te ama. Él no está enojado contigo, aunque digas muchas cosas equivocadas. Él te ama. Pero hay algo que te separa de Jesús y es el pecado. Y el pecado es todo lo que lo desagrada a Él. Pero tres, ¿sabes qué? Jesús murió en la cruz, derramó su sangre y te limpió de todo pecado. Y si tú lo aceptas y abres la puerta de tu corazón, Él entra y mora dentro de ti y te hace su hijo. Y por esa razón es que ahora tú puedes decir: tengo un padre
¡Qué cosa tan especial! Yo quiero que cierres tus ojos y digas, papito Dios, te doy gracias por Jesús, porque lo enviaste a morir por mí. Hoy lo acepto, lo amo y lo quiero seguir. Esto es parte de algo que se llama Somos el Evangelio que Cambia, porque el virus no toca mi espíritu y mi alma no está en cuarentena. Bye. Bueno, le damos gracias al Señor por estos maravillosos pastores que nos han respaldado con esta con este reto. We give thanks to God for these pastors that have helped us out and have done their part with this challenge. Y vienen más pastores. Esta semana tendremos más hombres y mujeres de Dios que nos están respaldando en esta maravillosa labor. And more pastors are coming, more men and women of God are coming that are helping us out in this task that we're taking on. Bueno, les invitamos para que a partir de mañana, lunes, de lunes a viernes, 6:30 de la mañana, nos acompañen en nuestra oración de clamor. We invite you, as always, to be with us in our prayer of our crying out prayer at 6:30 a.m. Y el próximo miércoles nos encontramos a las 7 en punto de la noche para nuestra escuela de oración. And next Wednesday we'll see you here at 7 p.m. for our school of prayer. Les amamos y les bendecimos. We love you and we bless you. Jesús es nuestro pastor. Jesus is our pastor. Es por eso que a nosotros nada nos falta. That's why we lack nothing. Y si Él está con nosotros, and if He is with us, ¿quién? Who? ¿Quién contra nosotros? Who can come against us? Porque mi espíritu está libre because de todo virus. Spirit is free from every virus. Y mi alma no puede estar en cuarentena. And my soul cannot be in quarantine. Somos hijos de Dios y vamos de triunfo en triunfo y de gloria en gloria. We're the children of God and we're going from triumph to triumph and glory to glory. Nos hacen falta. We miss you. Feliz semana. Have a wonderful week.